Skúli Þórðarson, þú ert ball á Flateyri í kvöld. Hvernig ball er þetta og af hverju er það hérna á Flateyri? Hérna, staðsendingin kannski ræðist að stóra hluta til vegna þess að það óbúslega skemmtileg hátíð hérna í bænum í kvöld. Það svona götuhátíð í Ólafstúni, þar sem allir bæjarbúar og fólk víðar að svæðinu og öllum heiminum kemur saman og grillar og hefur fjör. Og eins hér í bænum kvöld lokahóf hjá þeim sem hafa verið að koma á hátíðina við Djúpið á Ísafirði. Þannig að það tilvalið að vera með ball þar sem margir eru fyrir og varu líklega til þess að mæta ballið. Þetta svona, ég veit ekki hvort það heyrist, en þetta svona gömlu laga ball. Aftur til fortíðar svolítið og ég að spila mína ein tónlist sem leitar svolítið aftur í þetta tímabil. 50s, 60s og... Þannig að þetta kannski ekki svona klassíst íslenskt sveitaball? Ég veit það ekki, sko. Ekki eins og ég upplöfði allavega sjálfur á sínum tíma þegar ég var í menntaskóla, en þetta er allt voða svipa, sko. Það alltaf hægt að dansa og syngja með, sko. En hvernig stendur á því að þetta sé fyrsta ballið sem þú heldur? Ég bara hef ekki haft kjark í þetta fyrr. Nú ég með svo góða með mér, sko. Ég þarf ekki að... Þetta hvílir ekki alltaf mér. Káká er með okkur í kvöld og tekur stóran hlut á ballinu. Og Rósa Guðrún syngur og Sigurður Torlasíus. Þannig að ég fæ rosa mikinn stuðning. Nú gekk platan sem hún gafst út á síðasta ári, hún fekk góða dóma. Er ný plata á leiðinni? Já, ég að búa til bluesplötu sem vonandi kemur einhvern tímann út. Svo langar mig að gera meira svona dansimúsík. Ég væri einhvern tímann til að taka svona ball bara með mínu efni í framtíðinni. Say your name.